Ayo to? 1000 ada seddi gau, gau itu mappannessa. Iya. Gau mappannessa. Wujud perbuatan teman-teman lebih king hadir. Maka ketika di hari kemudian banyak sekali orang yang mengaku di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia mateppeka, Puang, mateppeka. Makanya kata Allah, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Ya, ini maladde itu. Rimakkedanna Puang Allah Ta'ala, "Wa minan nasi," banyak di antara manusia, mega ri pallawangenna rupa tauwe. Mateppe lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, mateppe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, tapi di hadapan Allah, Allah tidak mengakui kita sebagai orang yang beriman. Iye, makkeda magi na de akui, adanna mi iyatu. Iye, makkeda mateppeka, tapi wujud dari perbuatan itu yang tidak ada. De gaga buktinna, teman-teman lebih king hadir. Kira-kira warekki ceddi ibarat to, warekki ceddi contoh. Misalkan engka makkunrai tapoji, tapoda makkeda upojiki. Iya. Apakah cukup hanya sekadar ucapan saja? Iya, tappa nabaliki makkeda, "Tegiji tanranna mupujika e? Magi na de mubottingika?" Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan. Alena tomatoa malebbita, Bapak Doktor Haji Andi Baso Pasar Pajalangan, selaku pendiri Masjid Al-I'tikaf Jalan Makmur. Yang sama-sama kita muliakan, yang sama-sama kita hormati, Bapak Ketua Masjid Al-I'tikaf Jalan Makmur. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Tabe taparajaka dampeng. Saya tidak bisa sebutkan satu persatu, tetapi bukan berarti bahwa mengurangi rasa ta'zim dan hormat saya kepada seluruh yang hadir. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pada sukkuru maraja tenrigangka lao ri Puang sewwae nasaba pangasena, apanginringenna, atau pada engka maneng siki tudang majjajareng maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong kaminang malebbi e, iyanaritu bolana Puang Allah Ta'ala. Mamuare'i addeppu-deppungetta napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Natorrewe ri bolata, mabbarakka ri keluargata, baineta, wija-wijatta, onro-onrotta, makkotoparo sininna jama-jamatta. Tapi dengan satu niat, lillahi ta'ala. De'gaga maladde yaddennuangi sangadinna Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini fammasena riona nennia dampenna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engke hadere. Riolo de'nafa kifatterru bicarai, lebbi riolo makkutanaka ri fallawangetta idi maneng. Lettu tette siaga? Mattama Isa. Yang kedua, bahasanya Bugis apa Indonesia? Gado-gado. Pak Komandan, ya. Iya. Tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engke hadere. Alhamdulillah, malam ini kita menjadi manusia pilihan untuk hadir di tempat ini. Karena saya yakin tidak semua orang yang ada di sekitar masjid ini hadir di tempat ini. Bukan karena kekuatan kita, bukan karena kita ini sehat. Mungkin masih lebih banyak lebih sehat dibandingkan kita. Mungkin ada yang rumahnya lebih dekat lagi daripada tempat ini. Tapi mereka bukan pilihan Allah. Kitalah yang dipilih oleh Allah untuk hadir di tempat ini. Nah, kira-kira palebbireng aga nawerekki Puang Allah Ta'ala? Kemuliaan apa yang diberikan oleh Allah, kita hadir di tempat ini, berkumpul di dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Anre Gurutta Imam Al-Ghazali. Setidaknya minimal Allah akan memberikan dua kemuliaan. Nomor siddi, iyanaritu naddampengi sininna dosata Puang Allah Ta'ala. Tapi tentu dosa baiccuta. Nasaba iyero dosa battuata tu degaga pallollona sangadinna toba tongeng-tongeng lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Dan itu pun de'to nawedding ipattanjeng, tidak bisa juga kita nanti-nanti. Seketika Allah memberikan petunjuk kepada kita, nawerekki pammase Puang Allah Ta'ala, nawerekki apatiroang Puang Allah Ta'ala, nawerekki jello Puang Allah Ta'ala, seketika itu jangan menanti untuk bertaubat kepada Allah. Nasaba magai de nariisseng makkeda appanna nala taneng-tanenna Puang Allah Ta'ala ye engkai nataro ri sesena rupa tau. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napannessangekki ri lalenna seddi haddese'na menurut pabbettuanna makkeda engka tu eppa sewwa-sewwa. Iye ko parellui tapapperi-peri aja na tapattanjengngi. Nomoro seddi, iyanaritu toba elo ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan kita menanti-nanti, jangan kita menunggu sesuatu. Nasaba mega iyaro tau de nasadari alena pigo ritellae atassalang. Mega ri pallawangenna rupa tau de nasadari alena pigo ritellai dosa. Iyapa naritellai dosa narekko anu mannessa-nessa, narasaka ri sesena makkeda dosa battua je iye. Tetapi kita yakinkan pada diri kita, karena kita sebagai manusia biasa, tidak seperti Rasulullah yang maksum. Itellai maksum, ipabelai pole ri Puang Allah Ta'ala, ri anu masalai, ri anu sia-siai, ri anu engkae de napurio Puang Allah Ta'ala. De napappada idi, tidak ada jaminan, teman-teman, bikin kehadir. Apakah dosa dan kesalahan yang kita lakukan itu kita rasakan atau tidak? Makanya senantiasa bertaubat kepada Allah. Nabitta lagi ijami pole ri atassalangnge dosai mapaccing. De napaja tuli mello toba lo ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Apalagi kalau ko idi manusia biasa yang tidak lepas, tidak luput, al-insanu mahallul khata'i wa nisyan. Onronna takkalupangnge, onronna tassalangnge. Iya. Dan satu keberuntungan, tomatoa malebbiking hadir, ketika kita merasa diri kita senantiasa bersalah, berdosa. Ada kesadaran, loki taubat. Iyaro marissa, anu mannessa salah, na de' nelo mengaku, itu yang sulit. Iya. Jadi, paperi-peri tobat. Selama Allah memberikan kesempatan kepada kita. Nasaba ko labe'ni masana, bettuangenna ada nalani taneng-tanenna Puang Allah Ta'ala ri idi, de'na tu gaga, de'na gaga, de'na gaga laleng. De'na gaga kesempatan. Iya. Mumpung Allah memberikan kesempatan kepada kita, masseddinna mupa nyawata sibawa tubutta, tomatoa malebbiking hadir. Bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja pa nakkuakki esso ri munri, nappaki lo toba, de'na tu gala. Tidak ada lagi kesempatan, nasaba de'gaga anana messu pole ri parimananna indo'na, narekko sala-salangngi, ipatama pemeng, tidak ada. Sama seperti ketika orang sudah meninggal dunia, sudah dikuburkan, berada di liang lahat, di alam barzah, de'na gaga laleng. Maka tempat yang terbaik Allah berikan kesempatan kepada kita dan kita manfaatkan adalah di dunia ini, tomatoa malebbiking hadir. Nah, ini. Yang kedua, tomatoa malebbiking hadir, sewwa-sewwa de'e nawedding ipattanjeng iyanaritu, ya, menguburkan jenazah. Ilemme'i to mateta, de' nawedding ipattanjeng. Narekko purani icemme, puratoni iwalung, puratoni isampajangi, segerakanlah. Tapi engka to tu mappatanjeng, yang penting selama de' topa napura icemme, de' topa napura iwalu, de' topa napura isampajangi, de' namagaga. Mattanjekki nasaba keluargana ditajeng, pole mabela, lokka sompe, ae tajeng. Iya. Atau mata malebbiking, nania sila sura malebbiking ke hadir. Yang ketiga, iya, disegerakan pabbottingi anak-anak makkunretta narekko kiakkalenni. Di dalam agama kita tidak ada diatur makkeda sekkopai umuru'na anana'e nawedding ripabbotting, de'gaga. Yang ada itu diatur dalam undang-undang pernikahan. Tapi tidak mempengaruhi sah tidaknya. Ya, yeko sahni secara agama, rukun sudah terpenuhi dan syaratnya sudah terpenuhi, maka itu sudah sah. Tapi negara kita sudah mengatur dalam undang-undang pernikahan tahun 1974. Usia anak baru bisa nikah ketika umur 16 tahun. Tapi wedding pabbotting? De' nawedding de'. Yeko tapabbotting yawana umur 16 tahun, maka tidak bisa tercatat di PPN, kantor urusan agama. Tapi sekarang sudah ada lagi perubahan undang-undang, makin naik. Umur 19 tahun baru bisa dinikahkan, baik laki-laki, makkotoparo makkunrai. Iya, ini bukan persoalan keabsahan, sah pernikahannya tidak. Iya, tapi ini menurut aturan perundang-undangan negara kita, teman-teman pikir hadir. Iya, bahkan ada yang mengatakan wacananya nanti lebih daripada itu, diperbaharui lagi. Umur 21 tahun baru bisa menikah. Iya, baik laki-laki begitu pun perempuan. Atau teman-teman bikin, nania sila sura malebbiking ke hadir. Yang terakhir, teman-teman bikin ke hadir, de' sisa-sisa nawedding ipattanjeng, disegerakan, yaitu membayar utang. Nakku maja inreng. Iya, inretta gi kepadatta rupa tau, inretta gi ri sesena Puang Allah Ta'ala, de' nawedding ipattanjeng. De' nawedding ipamatu-matu. Persoalan inreng, tomatoa malebbiking ke hadir, nulle engka maka ri seseta, tapi paneddingnge biasa cia makkumaja. Apalagi ko de' tona nasengekki puna inreng. Iya. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada sahabatnya, "Wahai sahabatku, niga naritella e tau cipuru, to bangkro?" Makkedai sahabatna Nabitta, "Itellai to cipuru, to bangkro, iya to engkai de' gaga waramparang napunnai. Iya to engkai pura dangkang cappu maneng, namu modala'na cappu maneng to." Biar modal juga habis. Makkedai Nabitta, "Tennia ero mas. Tapi to engkai ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matu, iya to engkai soppurengnge sininna jana tauwe, sementara sininna pappedecenna engka manengngi nala tauwe. Nasaba magai engka mupa sangkutanna de' napura naselesaikan ri wettunna tuo ri lebo'na iya tanae." Nah, teman-teman bikin ke hadir. Jadi ini kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut Anre Gurutta Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Yang kedua, nah ini. Kalebbireng nalelekki Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi'ki engka hadir, napappada narekko engkaki massempajang sunna 100 rakanna, appalana werekki Puang Allah Ta'ala. Nah, iya sempajang 100 rakanna. Kira-kira di antara jamaah yang hadir di sini, laki-laki, perempuan, engka daga kira-kira pura massempajang sunna 100 rakanna? Makkeda depa gaga. Engka muatu 100 rakanna, tapi ijumlah pada dari beberapa hari, nappa genne 100 rakanna. Tetapi dalam waktu yang singkat, makkeda ipasisambung-sambung, pura si duang rakang, nasambungi si duang rakang, atau pura si patang rakang, nasambungi si, sampai jumlah bilangannya 100 rakaat. Dan Allah tahu persis, naisseng lebba Puang Allah Ta'ala. Makkeda siladde atakku, jangankan 100 rakaat. Jangankan 100 rakaat. Yang 17 rakaat saja, teman-teman, lebih engka hadir. Yang 15 rakaat saja, yang 13 rakaat saja. Ah, mega mupa to tettangngi, teman-teman, lebih engka hadir. Iya. Masih banyak orang yang tinggalkan. Coba dibuktina. Aronnangi napongakki ketua panitia taro, pengurus masijita. Makkeda nakurangi lima mani. Namo iyaro lima siladde tette papole. Iya. Namo iyaro lima siladde toni tau pasuju rupanna, teman-teman, lebih engka hadir. Padahal inilah yang menjadi inti daripada Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rigau engkana ripallala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Iya. Leppa jolo langit pertama, baru sampai ke langit ketujuh, baru naik ke langit delapan, namanya Sidratil Muntaha. Akkoniro mustawa natarima Nabitta, itella sempajang. Dan dari Isra Mi'raj ini berbagai macam penafsiran dari ulama-ulama tafsir kita. Iya, perjalanan Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ulama kita menafsirkan bahwa itu merupakan perjalanan secara horizontal yang namanya hablum minan nas. Hubungan kita kepada sesama manusia. Yang dari Masjidil Aqsa Palestina sampai naik ke Sidratil Muntaha itu namanya perjalanan vertikal. Ulama kita mengartikan hablum minallah. Hubungan kita terhadap manusia dan hubungan kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala yang patut kita jaga. Perlu tajaga nasibawai madeceng. Ajana ceddi bawang maladde dijaga, sementara yang satunya kita tinggalkan. Engka tau sempajanna napagellori, tapi assisumpungenna padanna rupa tau dena magello. Iya. Banyak orang yang seperti itu. Makanya di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang perempuan begitu rajin beribadah kepada Allah. Sempajanna dena kena tettangi, puasana dena kena tettangi. Pakkasiwianna ri sesena Puang Allah Ta'ala dena kena tettangi, teman-teman, lebih engka hadir. Jangankan fardu, sunnah saja selalu dia perhatikan. Tetapi ternyata hubungannya sesama manusia itulah yang dia tinggalkan. Dan apa kata Rasulullah? Hiya ahlun nar. Tania nasa to ri suruga itu, melainkan isi neraka. Dan ada juga, teman-teman, lebih engka hadir, pahanganna tauwe. Iya. Yang dia hanya perhatikan hablum minan nas. Iyaro gellona ko padanna rupa tau maladde naperhatikan, teman-teman, lebih engka hadir, tapi ri sesena sempajanna maladde nasala. Weh, maladde. Makanya kemarin waktu saya tugas tabe di Papua itu, ada orang tua yang datang sama saya. Makkedai, "Na Ustaz, loka naseng makkutana." Makkedaka, "Magiro, Puang?" Makkeda, "Iya naseng, de tu nengka naseng muitaka nonno masigi e." Iya. De nengka muitaka nonno masigi e. Jangankan sempajang Jumae, sempajang lima waktu, de gaga, de gaga. Jangankan sempajang lima waktu, sempajang Juma bawang de gaga. Makkedaka, "Magi, Puang?" Makkeda, "Iya, nak, iyaro utang, tongenni naseng de wassempajang, tapi magello ampeku. Tongenni naseng, nak, de wassempajang, tapi taniaka pabbelleng. Nasaba mega mato to passempajang pabbelleng." Maka di situ saya sampaikan, tabe, taparajaka dampa, Puang. Sebentar malam datang ke masjid. Lokaki masigi. Makkutanaka, makkedaka, "Titamo babanna masigi, Pak, de nengka tono?" Makkeda, "Iya, Pak, mitamo." Iya. Sampai di masjid, teman-teman, lebih engka hadir, malamnya, saya memberikan ceramah tarwih. Baru saya tanya, "Coba di antara jamaah di sini, siapa kira-kira yang tidak pernah bohong? Niga kira-kira ko de nakkena belle?" Tidak ada satupun jamaah yang angkat tangannya. Degaga. Iya. Niga kira-kira ko jaming alena to madeceng, to magello? Tidak ada, tomatoa malebbiku engka hadir. Karena kenapa? Yang kuasa itu Allah, tomatoa malebbiku engka hadir. Ya muqallibal qulub. Sehingga kita selalu berdoa, eh Puang, yang selalu membolak-balikkan hati seseorang, tsabbit qalbi. Pattettekeng atikku ri deceng. Pattettekeng atikku ri tujunna anu riporio, eh Puang. Karena begitu selalu berubah, tomatoa malebbiku engka hadir. Kenapa selalu berubah, tomatoa malebbiku engka hadir? Itu tergantung dari situasi dan kondisi. Mungkin saja hari ini kita orang yang baik menurut penilaiannya orang. Wah, iko nitaki tauwe, oh, iyanu we passempajang, magello, ampena magello. Tapi di suatu sisi lain, ternyata melakukan kemaksiatan, tomatoa malebbiku engka hadir. Pelecehan kah, korupsi kah, apa dan lain sebagainya. Ternyata nabelliangi pale sanrese, wasengngi to gello, ternyata to kejam. Itu makanya tidak ada seseorang yang bisa menjamin dirinya, tomatoa malebbiku engka hadir. Tidak ada seseorang. Bagaimanapun tingkatan ibadah kita, mau maga bateta makkasiwiang ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, tidak bisa kita jamin diri kita makkeda magello. Ini karena missengngi narekki Puang Allah Ta'ala paccoba cedde bawang, diberikan jabatan, oh bisa lulus dari jabatan, diberikan oleh Allah. Diberikan harta yang banyak, oh bisa lulus dengan harta yang banyak. Sikalina icoba makkunrai, labei. Ada kan banyak begitu. Diberikan ujian perempuan lewat, tapi harta jabatan dia lalai, tomatoa malebbiku engka hadir. Karena kenapa? Tidak ada jaminan bagi kita. Makkeda tulle magello tuttu. Makanya selalu kita memohon, selalu kita berdoa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi." Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkan hati saya ri tujunna decengnge. Iyeko pada matinuluki mabbere jama, e Puang, tapattettekang kasi decekku pada matinuluka mabbere jama pada-pada tauwe. Tetapkan hati saya untuk menjadi orang yang baik. Jangan selewengkan saya hanya jabatan, hanya harta, hanya apa saja. Tilo manenni ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba maladde napuji Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku engka hadir, ketika seseorang merasa dirinya rendah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matuna riolona Puang Allah Ta'ala, paling nacicci Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku engka hadir, orang yang senantiasa selalu menyombongkan diri. Tahu malaikat, Pak? Tahu? Tahu malaikat? Sudah pernah lihat malaikat? Belum pernah. Sama. Tahu iblis? Tahu. Iblis itu dulunya ahli ibadah. Iya. Dulunya ahli surga, tomatoa malebbiku engka hadir. Tetapi karena ada sifat yang tertanam di dalam dirina ceddi bahwa iye, tania persoalan makkunrai, tania persoalan jabatan, tania persoalan keuangan, bukan. Tapi hanya persoalan kesombongan saja. Ceddi ro bawang. Ini hanya sekedar sifat saja, sifat mi bawang iye. Iya. Sifat mi bawang. Hanya persoalan kesombongan saja, dirinya merasa lebih baik daripada Adam. Makanya kata Allah, "Oh, maressa ko mappakko itu." Banyak orang yang seperti ini. Iya. Merasa dirinya lebih daripada orang lain itu jangan. Iya. Pade matanre tingkatan ibadata, pade matunaki riolona Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja tosi na idi, idi tuli matinulu nonno masije mabbere jama, na ito di tasiladde matinulu mappangewang. Matinulu sisala. Matinulu siroca. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Tadi saya lanjutkan itu ceritanya itu di Papua. Iya. Jadi orang tua ini tadi yang datang sama saya, makkeda tongenni nak, taniaka passempajang tu, tapi taniaka pabbelle. Jadi saya berikan, pahami. Iyaro itella belle taniami tu ceddi rupanna. Iya. Minimal dua saya sampaikan. Bohong terhadap manusia satu. Iya. Bohong terhadap manusia itu mungkin saja mudah kita hindari. Malembak ladde yukkuru alewe, nasaba idi mato missengngi bellena nennia tania. Iya. Yang kedua, bohong terhadap sesama makhluk. Wingngerang ladde iyaro ya anre gurutta Kiai Haji Abdul Ghani. Makkeda seddi dosaku nak maladde senna wingngerang, maladde senna wingngerang. Makkeda ka agaro Pung, makkeda de upaja beristighfar ri sesena Puang Allah Ta'ala nasaba atas salakku. Ko padanna aga senna ripancaji asu, asu. Tassale nasedding alena ku asue. Nasaba pura iyaro mallaleng dibokkai naseng alena no dilellung, gangkanna cuku, aga senna, gangkanna cuku tapi songkokna nalakka. Iyaro pappahanna naseng asue makkeda nitereng aro batu kapalo narempekengnga. Akhirnya itu anjing lari. Weh, makkeda aga naseng, weh, ubelle-belle asue. Iya. Ubelle-belle naseng asu. Ah, iya nasadari alena. Nasadari alena, nabellei padanna ripancaji makkeda, "Tassalaka naseng." Iya, na asu ba, apalagi ko tau. Iya. Yang ketiga itu yang sulit kita hindari adalah membohongi diri sendiri, teman-teman bikin kehadir. Mega yaseng igau bawangi alewe, teman-teman bikin kehadir, termasuk saya sampaikan pada waktu itu, termasuk iye to de'e nelo massempajang itu pabbelle. To de'e nassempajang itu pabbelle, piko ceritana. Maka saya sampaikan bahwa ketika usia kita 120 hari di rahim ibu, di perut kandungan ibu ta. 4 uleng, 120 essona. Setelah Allah memerintahkan kepada malaikat meniupkan ruh, wa nafakhtu fihi ruh. Maka di situlah Allah berkata, "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala syahidna. Missamoga iya. Makkedani tue iye, idi Puang iya ata. Narekko idi Puang, ya, narekko iya Puang idi ata, magai Puang massompa, Puang risompa, ata massompa. Dan di situ terjadi, teman-teman, lebih ke hadir, aga senna assijancingetta ri yolona Puang Allah Ta'ala. Kita mengakui diri kita sebagai hamba dan kita mengakui bahwa Allah itu merupakan Tuhan kita. La ilaha illallah, degaga Puang risompa tongeng-tongeng sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi sisioi siareke jancitta, teman-teman, lebih ke hadir. Makkutanaka, iyaro te tau de'e napaddupa jancinna aga senna? Pabbelle to? Aga sadapa? Iya to de'e napaddupa jancinna aga? Pabbelle. Ji to de'e nassempajang? Wah, itu? Iya. Orang yang tidak bisa menunaikan janjinya itu bohong. Pembohong. Termasuk orang yang tidak ingin melakukan sholat. De' nelo massempajang. Pabbelle. Nasaba mage puraki sisio janci ri yolona Puang Allah Ta'ala, tomatoa bikin kehadir. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanggil Isra Mi'raj, loni napaddupai Puang Allah Ta'ala, tomatoa bikin kehadir, wujud daripada ketaatan kita seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Ipassempajang, kalau ada sempajang, kada pakai maneng. Ada namanya rukun qalbi, ada namanya rukun fi'li, ada namanya rukun qauli. Iye. Rukun qalbi pangkaukenna atitta. Rukun qauli pangkaukenna lilata. Rukun fi'li pangkaukenna watakkaleta, tomatoa bikin kehadir. Jadi siturupa ritujunna atto atie, atte lilae sibawa pangkaukengnge, tomatoa bikin kehadir. Banyak orang meyakini makkeda Puang Allah Ta'ala de' gaga risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, itu betul ucapannya, tapi wujud perbuatannya kan tidak ada. Makkeda mateppe'ka engka Puang Allah Ta'ala, mateppe'ka de' gaga Puang risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, mateppe'ka engka yaseng sempajang lima wettu, engka yaseng sempajang Juma, engka yaseng puasa. Tetapi pembuktiannya, teman-teman, lebih ke hadir itu junna lanro alena ya koditai. Tidak ada puasanya, tidak ada. Pokoknya de' gaga. Iya. Makanya ya tu falsafahna ogita tu magello ladde. Iya. Dan itu wujud daripada sholat itu, teman-teman, lebih ke hadir. Aga yero? 1000 ada seddi gau. To? 1000 ada seddi gau. Gau itu mappannessa. Iya. Gau mappannessa. Wujud perbuatan, teman-teman, lebih ke hadir. Maka ketika di hari kemudian banyak sekali orang yang mengaku di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia mateppe'ka Puang, mateppe'ka. Makanya kata Allah, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Ya, ini malah itu. Rimakkedanna Puang Allah Ta'ala, "Wa minan nasi," banyak di antara manusia, mega ri pallawangenna rupa tauwe. Mateppe lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, mateppe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, tapi di hadapan Allah, Allah tidak mengakui kita sebagai orang yang beriman. Iye, makkeda magi na de akui, adanna mi iyatu. Iye, makkeda mateppe'ka, tapi wujud dari perbuatan itu yang tidak ada. De gaga buktinna, teman-teman, bikin kehadir. Kira-kira warekki ceddi ibarat to, warekki ceddi contoh. Misalkan engka makkunrai tapoji, tapoda makkeda upojiki. Iya. Apakah cukup hanya sekedar ucapan saja? Iya, tappa nabaliki makkeda, "Tegi ji tanranna mupujika e? Magi na de mubottingika?" Iya. Menikahi itu merupakan wujud perbuatan kita, teman-teman, lebih ke hadir. Ungkapan kita makkeda upojiko ini hanya sekadar ungkapan. Apakah itu dari lubuk hati kita atau melalui lisan kita, teman-teman, lebih ke hadir. Jadi ipasseddi pa Etto'na atitta, etti'na lilata, sibawa pangkaukenna lanro aleta tomatoa malebbi'e engka hadir. Ini tadi kata Allah. Ai, nasemmi alena to mateppe iyatu. Nasemmi mito riaseng monrina Puang Allah Ta'ala. Tania to mateppe, wa ma hum bimu'minin. Tania to mateppe. Ai, ini tomatoa malebbi'e engka hadir. Maka momentum peringatan Isra dan Mi'raj ini, jadikan ini merupakan sesuatu refleksi bagi kita. Iya, evaluasi bagi kita. Pada paressai aleta, makkeda tania tokki ga ko onronna to pabbalengnge onroi. Iya. Tania tokki ga kira-kira ata simata adat, ata simata adatta mi bawa etto'na atitta, tapi de gaga pangkauketta ri olona Puang Allah Ta'ala. Tania toga makkeda ipigau sempajangnge hanya sekedar kita ritual saja, tomatoa malebbi'e engka hadir, seakan-akan tidak ada nilainya di kehidupan kita. Makanya iye perlu itajaga iya duae, assisompungeng lolota padatta ripancaji, nennia assisompungetta sibawa Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi'e engka hadir. Na dua mi je bawang tu maladde dijaga, pagellori mani bawang assisompungetta padatta rupa tau, pagellori mani sempajatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi'e engka hadir, iya, maka insya Allah, iya, Allah akan memberikan rahmatnya kepada kita, nawerekki pammasena, panginringenna ro, addampenna riona. Narekko talolongani riona Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi'e engka hadir, maka lalu Allah katakan, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Nawerenni tu pappinyameng Puang Allah Ta'ala yang luasnya luar biasa, samanna de gaga paggangkanna ri sesena Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi'e engka hadir. Sini tomatoa malebbi'e nennia silessureng malebbi'e engka hadir, karena waktu yang membatasi kita, nundu sikomi kapang maladde wappalettuka ri seseta idi maneng. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan melalui lisan saya, napasibettu Puang Allah Ta'ala ri tujunna atikku, makkotopa ri seseta, napasibettu parengkalingatta nennia pada atitta, mancajiwi sulo mattappa ri seseta, atau pada engka matu nasoloiki ri tujunna pettang kafe'e. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari saya pribadi, dan mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, malam ini kami berkumpul di tempat ini melakukan kegiatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga riakkatte Puang sangadinna riota pammaseta. Ini ada petang Puang. Tapabbarakkakengngi Puang ri seseta, naiye keluargata, wija-wijatta, onrong-onrotta, sininna jama-jamatta. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampuni segala dosa dan kesalahan kami, kesalahan kedua orang tua kami, kesalahan istri dan anak-anak kami, suami dan anak-anak kami, saudara-saudara kami, tetangga-tetangga kami, dan pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, jadikanlah kami hamba yang senantiasa bersyukur kepadamu. Jadikanlah kami hamba yang senantiasa taat kepadamu. Anak-anak kami, wija-wijatta, Puang. Degaga yonro marillau nennia massompa sangaditta idi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma wafiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.